Aikoining tamna hinghalu haiba kholawga loinana ngasi Manipuri Students Federation MSF amadi TZ Higher Secondary School gi mahairui singa kuchamna duna school asigi campus ta Wakat Khongjang Changsinkhre amuko poire leimarol amawaba kohor amadi MSF haidiba lup manga sigi makhada Manipur gi tungan ba mafam singda Wakat bifam yauna chatharakiba Khongjang gi sarugama oina TZ Higher Secondary School gi mahairui singna loinana strathaki Wakat Khongjang aduda aikhoigi leibak aikhoina ngakchagadabani aikoi ningtamna hingallo state terrorism khudakta lepu proxy war tawduna micha miyam hatba lepkadabani amadi aikhoigi lengak aikhoina ngakchanaba sem sarasi haibuna chingba placard sing season aduna kholaw kya lawki ngasigi Khongjang aduga mari lainana Manipuri Students Federation MSF ki General Secretary Khaidem Rabikantana hai India lengakna makhoina semgatpa proxy lanmi sing season aduna Manipur gi yellow furup singi mathakta landa handuna otpane bagi thabak singa si chathaduna lakli asigumba terrorism gi thawng ase lamdam asida lepalaitana chatharakli ba shigi mayokta tongan ba mahiloisang singi mahairoi singna Khongjang kaya changsinduna lakpagi sarugama oina ngasi so TZ Higher Secondary School gi mahairoi singa khuchamna duna Khongjang ase senbani loinana India lengang na so asigumba terrorism gi thawng ase lephanduna lamdam asigi mahairoi singbu ningthina lairik tamba phanghangadabani haina so mahakna makha tara phongdokhi Masing Manipur asida India amadi makoina sangatpa proxy land misingna yam ka henba bisam yam ot neiba thong Manipur le palaitana sathari ngarang maktasu parurong parwanda naga village tagi jangnung pame obamyo emasu mihathina hatuki asigumba terrorism gi thong asi Manipur le palaitana satharagli maramasina asi khogi tiji gi mahiroi singa loinana mahiroi singyo ba Wakat Khongjang jangsin jabani Wakat Khongjang asida khona panjariba asi akhoi ningtamna hingjage hingalu akhoi leng thina tamjage Indiagi Lamina, Urkul district, Tathaki Patong, Telepo, proxy war tawduna micha miyam amadi angang hat pudak telepo haiba slogan siga konana sigi wakan bi pharmacy Changsinkhre